Ngani ndiyo kuti padali pano tayamba ni mwakhala kayi komweko kwe musipiko mukhale kayi kumeneko yetu sitidala ainu akefe mipando sidagawane mukusamukiratu muzibwera kunoko ndi zikwanje ife kwathu nkwa mtendere khalani kayi ndi zikwanje zanuzo saidi yomwe mwamveti mutisiya ainu ake tigane bwinobwino olopala oyimba ena ake ndamva kuti mufuna olowa cha mutu sizitheka atu zimezo zipata zonse oyimba munali kumene kumukhale kayi konko mwamvesesa tavutika ifeyo ndi dzuwa kuti kodi tipumusa bwanji mtundu wa Malawi lero mutengezi kwanje mutibweretsereso mu ofesi mwathu khalani kumene koko mawu amene osoka khale koyamba komaliza ya mutisiye kaye ndalayi mawa tikathala nazo mwenzi zonse tikugana mipando osati pang'ono wina walowa kale mu studio iye mutikhulukirani chani tikuyang'anang'ana kumene kunagwera ndege kuti idagwa bwanji ndeti zikhuluka cha tiziwe kumene kuti apita suti ya chilima ija ulendo wake ndi umene uwu ukamuyalusa munthu ngati amene uja president boxer pantunda tiziwe suti inayenda bwanji ndege yosaphulika nkuyatsa moto ndege imagwa chonchicha mukhale kwanko kuno simukubwera atu yani apanso ndayimbira onabo chisale kuti zimene zokha chifukwa musuti muyang'anetu adadiwo kulachi nyamata asona patali amene tamva ululuko basi kuti khapira zimayi athu tikhapira zigogo athu mwandimvesesa tikubwera mutikhulukire ndani palibe